Nthawi zambiri ndimayankhula kuti muuzeni munthu ali moyo kuti ndi wabwino, muuzeni munthu ali moyo kuti mmamukonda, muuzeni munthu ali moyo kuti wapanga zazikulu pa moyo wanu ndipo mmamuyamikira. Mwa ichi ndifuna ndiyankhule kuti munthu wabwino pena amayenera aziyamikira pa zabwino zimene zikuchitika. Kunena tuchilungamo, MCP yayesesa kumbali yake muzaka zochepa za ulamuliro wawo kusintha dziko la Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita, mapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Tiyeni tikhale limodzi. Anthu ife tikuyenera tisayiwale kuti MCP inatenga boma mu nthawi yovuta zedi pa dziko lonse lapansi. MCP inatenga boma mu nthawi ya matenda a COVID-19 imene inali global problem, ndipo inasokoneza chuma osangoti cha dziko la Malawi koma chuma cha dziko lonse lapansi. MCP itatenga boma, Amalawi ochuluka anapululuka ndi COVID-19 kuphatikizapo nduna za boma zikuluzikulu ziwiri za MCP ndinso ma MP ochuluka zimene zinapangisa boma kusokonekera popeza attention inkakhala kwambiri ku matenda a COVID-19. Kenaka COVID-19 itachepako mphamvu, kunapezeka kwafika mafloods onyasa zedi ku Malawi amene anapulula miyoyo ya anthu ambirimbiri, katundu ndinso zinthu zochuluka za anthu komanso za boma. Zinthu zambiri zinasokonekera, makamaka maboma a Blantyre, Thyolo, Phalombe, Mulanje ndi maboma ozungulira ngati Chikwawa, Nsanje ndi zina zotero. Apa m'malo moti MCP ipange chitukuko, chidwi chinapita ku nkhani ya mafloods. Komabe ngakhale mavuto ochuluka chonchi anabwera mu nthawi ya ulamuliro wa MCP, koma boma la MCP linayesesa kumbali yawo ku nkhani ya misewu. Panopa aliyense alibe chokamba. MCP yakonza misewu ingapo ku Malawi mopasa chidwi. Taonani msewu wa Chitipa Ilomba kumpoto kwa dziko la Malawi. Taonani nokha msewu wa M1 kuchokera ku Lilongwe mpaka na ku Nzuzu ikukonzedwa mu Lilongwe Street Malights ngati Singapore kwa anthu omwe anachoka Malawi zaka zingapo zapitazo kuzakafika ku Malawi sangakaziwenso kuti uja ndi Malawi amene anali ngati kutchire. Lilongwe yafikapo makongola sopano. Ku Lilongwe kumeneku kuli interchange. Maulendo apanjanje asitima omwe anafa mzaka zingapo zapitazo mbuyomu, MCP yawabwezeresa. Lero mafuta akumachokera ku Mozambique kumafikira padoko la Sena ku Nsanje. Ngongole kwa uchita malonda zikumatheka ndithu ndi MCP ikumamwaza ndalama. Pena anthu tiyeni tiziyamikira kuti anthu ogwira ntchito mboma, madokotala, manesi komanso supporting staff azipatala akumalembedwa ochuluka zedi. Aphunzitsi a polisi, Malawi Army ndi department ena aboma akumalembedwanso ntchito ochuluka ndithu mboma la MCP. Inde mavuto ndiye alipo popeza mavuto samatha pa moyo wa munthu, koma MCP ikuyesesa kuwachepesa ndi kuthana nawo. Chakudya chikumagawidwa ku Malawi konse posatengera kuti awa ndi adera liti, awo ndi adera liti, kuchepesa njala kwa anthu omwe sadakolole chakudya chokwanira. Pena tiyeni tiziyankhula chilungamo kuti a MCP akuyesera ndithu kumbali yawo kuponyera gemu patali. Onere kuti zinthu zina zimene akumapanga ngati ma mistake akumakhala akuluakulu amene ndikovuta kuti anthu akaone zabwino zimene akuchita other than ma mistake amene iwowa akuchita. Dzina langa ndine Sam Mavita. Video iyi ndi purely maganizo anga ineyo ngati Sam Mavita. Ikhonza kukusangalasani, ikhonza osakusangalasani, koma tangolola tidziwe zimene mukuganizazo ma comment section below. Video yosadira mukufuna mutaona tikufotokoza za chipani chake chiti. Chitani subscribe. Ndilinso ndi ma videos awa awiri mwafika kumapeto ndi video iyi. Ma videos awiri amenewa mwakonda. Is Sam Mavita here. See you in the next video.